Ecche mui ekjon git legiye habi dengor sidu ecchong. Amar je ejette tournament-ot, football tournament-o je ejette December mas 15 tarigot je suru obatte jar, sidu siyot ekko ami git ekko mane bar guribatte jer. Te mui abaroto jugol gocche se lyrics-o gitto likke, te sur diyo mane abaroto der. Te ami hoito tumiyo no sino obo hono jone. Te ami do idu thei ami hobor pei sini. Te ta nangan olode Dangu Ripel Chakma, Ugolsuri adamot, Borapansury constituency-t. Ami ekdom bei, te bono jamei senokke dhoronor, te somajje senokke, mane amar relation-an senokke dhoronor guri age. Mui ta sidu ekko tara idu agonge. Te ami ekko sebong ge gitto ge sunebo te surun di sebo, te ami record guribongoi senokke. Te iye ole Ripel babu ai, Ripel, Dangu Ripel, je hoito sino obo. Te agedi Tega Valley Creation-ot o git juriye. Senokke git, mane je legi ecche, senotte mui ta sidu ecchong aro. Te ekkena sunibonge ekkena. Ekka suni sebe, suni sebe de. Bajibo, bajibo whistle, maribong ami bol. Bajibo, bajibo whistle, maribong ami bol. Ejo Borapansuryt helei football. Tega Valley Inter Village Football Tournament, Borapansury adamanot je jine te champion. Tega Valley Inter Village Football Tournament, Borapansury adamanot je jine te champion. Adamor nang goribo je je adamottun. Haron olo nijor adam, nijor poranor tum, nijor poranor tum. Oh. Te sunilo, mane ek stanza, senokke sunilo, te ami sunilong je bekkunor gom lakke obo. Te gitto ami jokke jugol guribong, sokke ami bar guribong. Te bekkune sinila obo tare, Dangu Ripel Chakmare. Te iyot te nije nije te banei de, te suruno dilo. Te ami te olode mone hole ekka modify guri pariba. Mane senokke mane hoda, dol dol hoda judi thai de oi, modify guriba guri, senokke modify guri, goccho guri hoye. Te iben amare te jegan hodagan de guri paribong guri. Karon te lekke gitto, tar ekkan je bekkunor ekkan skill ekkan thai, tar git legana skill-an je ami tare ta value-gan tare di hebong, senotte ami tattun permission, mui loge ekkore tattun permission peyong, mane modify guri paribong guri ai lyrics-o, te jenguri surbo de no oleyo mane modify guri pariba guri, senotte permission de. Te obo gitto bar ole aro ami aro sunibong gitto. Ekkunore aro ekkola patturu turu, Ripel. Te ole tar majjeng pobo ai, moddhe pobo ai, sittibo tar family ekdom dol. Te obo bekkunore patturu turu. Te Ripelore mui aro se gitto bar ole sokkene aro ami aro dol gurinei ta sidu ebong. Obo, thik age.